La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba él. Con los ojos inyectados en sangre y el aliento apestando a vino rancio. Malditos maricones. Esta es mi calle. No un burdel para vuestras porquerías. Escupió. Mientras su dedo acusador señalaba directamente a mi pecho. En ese preciso instante. El mundo se redujo a un túnel de terror, el de Manuel. Mi amor. Paralizado a mi lado. ¿Y el mío? Que contenía el aliento para no romperse en llanto frente al monstruo que acababa de irrumpir en nuestra paz. Pamplona. La ciudad de las murallas medievales y los Sanfermines furiosos. Siempre me había parecido un refugio. Habíamos llegado allí hace 2 años. Manuel y yo. Huyendo de las sombras de Madrid. Donde el anonimato nos ahogaba. Él. Con su risa contagiosa y sus manos callosas de carpintero. Y yo. José. Profesor de literatura en un instituto local. Soñando con una vida sencilla bajo el cielo navarro. Alquilamos esa casita en el casco viejo. Con balcones de hierro forjado y vistas al río Arga. Creyendo que el norte nos abrazaría con su frialdad honesta. Pero el destino. Caprichoso como un toro enloquecido. Nos tenía reservada una emboscada. Todo empezó con miradas. El señor Vargas. Nuestro vecino de al lado. Un viudo de 60 y tantos con bigote encerado y un odio enquistado que olía a franquismo rancio. Nos observaba desde su ventana como un halcón. Al principio. Eran gestos sutiles, un portazo cuando salíamos de la mano. Un silencio pesado en la escalera. Pero una noche de julio. Durante las fiestas. Cuando el vino de la región nos había soltado la lengua y besamos en la plaza del castillo. El halcón se transformó en lobo. Al día siguiente. Encontramos nuestra puerta rayada con una navaja, sodomitas. Manuel. Siempre el fuerte. Lo borró con trementina y una broma, es arte callejero. Amor. Yo reí. Pero por dentro. Un nudo se ataba. Los días se volvieron semanas de asedio silencioso. Cartas anónimas deslizadas bajo la puerta, volved a la cloaca de donde salisteis. Basura amontonada frente a nuestra entrada. Con condones usados como insulto burdo. Y luego. Las llamadas nocturnas, su voz al teléfono. Disfrazada pero inconfundible. Recitando salmos torcidos contra los pecados de la carne. Denunciamos a la policía. Pero en Pamplona. Donde el orgullo gay aún es un susurro en las sombras de la catedral. Nos miraron con lástima. Pruebas. Señores. Necesitamos pruebas. Manuel apretaba los dientes. Tallando muebles en su taller para distraerse. Mientras yo corregía exámenes con manos temblorosas. Imaginando cómo contarle a mis alumnos sobre el coraje en la literatura. Cuando el mío se deshilachaba. Una tarde de otoño. El conflicto estalló. Regresábamos de un paseo por el parque de la Taconera. Con las hojas rojizas crujiendo bajo nuestros pies. Cuando Vargas nos interceptó en el portal. Vosotros. Habéis corrompido a mi nieto. Rugió. Blandiendo un periódico con una foto nuestra en la manifestación del orgullo de Logroño. ¿Su nieto? Un chaval de 16 años que jugaba al fútbol en la calle. Nos había sonreído una vez. Nada más. Pero en la mente retorcida de Vargas. Eso era suficiente para una acusación de sodomía.
Intenté razonar, señor. Solo somos vecinos. Déjenos en paz. Manuel me empujó atrás. Protector, basta. Viejo. No queremos problemas. Pero Vargas no paró. Golpeó a Manuel en el hombro. Un puñetazo que resonó como un trueno. Y gritó, «¿Os iréis o os arrepentiréis?». La sangre brotó de la nariz de Manuel. Un hilo rojo contra su camisa blanca. Y en ese momento vi el abismo, no era solo odio. Era un secreto enterrado en él. Un hijo perdido en la dictadura por ser débil. Un fantasma que proyectaba sobre nosotros. Esa noche, en nuestra cama revuelta, Manuel sollozó por primera vez. José. ¿Por qué nosotros? ¿Qué hemos hecho para merecer esto? Lo abracé, inhalando su olor a sierra y sudor. Y juré que no nos iríamos. Pero el miedo se colaba como la niebla del Ebro. Empecé a notar cambios en él, las noches en vela. Tallando figuras abstractas de madera que parecían almas torturadas, mis clases. Donde leía versos de Lorca con voz quebrada. Recordando cómo el poeta fue silenciado por el mismo veneno. Y un secreto mío. Uno que guardaba incluso de Manuel, en mi juventud. En Sevilla. Había negado mi amor por un chico para complacer a mi familia católica. Un silencio que aún me carcomía. Ahora, ese pasado resucitaba. Susurrándome que quizás merecíamos el castigo. El acoso escaló. Vargas reclutó aliados, el carnicero de la esquina. Que nos negaba la carne, la viuda del piso de arriba. Que dejaba notas piadosas sobre la salvación. Una madrugada. Despertamos con cristales rotos, alguien había lanzado una piedra a nuestra ventana. Con un mensaje atado, marchaos antes de que sea tarde. Manuel. Furioso. Salió al balcón y gritó al vacío, «¡Cobardes! Esta es nuestra casa». Pero al volver, me encontró empacando. José. ¿Qué haces? No aguanto más. Volvamos a Madrid. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro. Era una decisión imposible, quedarnos significaba más dolor, irnos. Rendirnos al odio. Él me detuvo. Besándome con desesperación, no. Lucharemos. Por nosotros. En ese beso. Bajo la luna pamplonesa. Sentí el romance que nos unía. Un lazo forjado en bailes flamencos robados y promesas susurradas en la Sierra de Leire. Pero el conflicto nos desgarraba, ¿amor o supervivencia? Pasaron meses de tensión asfixiante. Celebramos Navidad con una cena improvisada. Solo nosotros dos. Con vino de Cariñena y villancicos queer que Manuel cantaba desafinado. Reímos. Pero el fantasma de Vargas acechaba. Un día. En el mercado de la plaza del mercado. Lo vi hablando con el alcalde local. Un hombre conservador que fingía progresismo. Esos dos están destruyendo el barrio. Oí murmurar. El pánico me invadió, imaginé perderlo todo, el trabajo. La casa. A Manuel. Esa noche. Confesé mi secreto, en Sevilla. Traicioné a alguien como tú por miedo. No seré cobarde otra vez. Él me miró. Herido, ¿me lo dices ahora? ¿Cuando estamos al borde? Un malentendido profundo se abrió,
Él pensó que yo dudaba de nuestro amor. Que mi pasado me hacía débil. Tal vez tengas razón en irte, dijo. Y se encerró en su taller. Horas después. Encontré una nota, necesito espacio. No me busques. El corazón se me partió. Pamplona. Con sus calles laberínticas. Se convirtió en un laberinto de ausencia. Busqué a Manuel en los bares de la calle San Nicolás, donde solíamos bailar hasta el alba. Pero solo encontré sombras. Vargas. Al enterarse, redobló, dejó un mensaje en nuestra puerta, uno menos. El otro se irá solo. Pensé en suicidio. En saltar a larga helado. Pero un verso de Machado me salvó, caminante. No hay camino. Se hace camino al andar. Llamé a amigos lejanos. Pero el orgullo navarro me retuvo. Al tercer día. Lo encontré en la catedral. Arrodillado no en oración, sino en rabia contenida. Perdóname, susurró. El miedo me cegó. Nos abrazamos entre los bancos góticos. Y en ese momento de redención, el romance renació. Más fuerte. Teñido de vulnerabilidad. Pero el clímax se avecinaba. Inesperado y furioso. Una mañana de primavera. Durante la Semana Santa. Cuando las procesiones llenaban las calles de incienso y penitentes encapuchados. Vargas organizó una manifestación vecinal. Una docena de personas, manipuladas por sus mentiras, se congregaron frente a nuestra casa, carteles con cruces y lemas como Dios salva a Pamplona. Gritaban, ¡fuera los impuros! Manuel y yo, barricados, nos mirábamos aterrorizados. Llamé a la policía de nuevo. Pero el teléfono sonaba en vano. Entonces, algo milagroso ocurrió, de las sombras emergió la comunidad. Primero, la panadera del barrio. Una mujer robusta con delantal manchado de harina. Que gritó, basta de odio. Vargas. Ellos son más cristianos que tú. Luego, el futbolista. El nieto de Vargas. Que se plantó, abuelo. Eres tú el que avergüenza a la familia. La multitud creció, profesores del instituto, donde yo enseñaba, clientes del taller de Manuel, incluso el cura progresista de la parroquia de San Saturnino, que alzó su voz, el amor es de Dios. No lo maniséis con vuestro veneno. Bajo el sol primaveral. Banderas arcoíris improvisadas ondearon desde balcones. Y cánticos de solidaridad ahogaron los insultos. Vargas. Rodeado. Palideció, su odio se desinfló como un globo pinchado. La policía llegó entonces. No por nosotros, sino para disolver la manifestación ilegal. Pero la verdadera justicia fue la de la gente, vecinos que nos abrazaron, ofreciendo vino y pan. Lágrimas de arrepentimiento por su silencio previo. En las semanas siguientes, el barrio se transformó. Vargas. Humillado. Vendió su casa y se mudó a un pueblo remoto, llevando su sombra consigo. Nosotros, Manuel y yo, nos quedamos. El romance se profundizó, caminatas por el Citadel, donde planeamos una boda civil en la Plaza de los Fueros, noches de pasión redescubierta, donde el cuerpo de Manuel era mi mapa de cicatrices y ternura. Pero no sin secuelas,
terapias para sanar las heridas psicológicas. Donde confesamos miedos enterrados, el suyo. Un padre ausente que lo rechazó, el mío. Esa traición sevillana que ahora usaba como lección. Hoy. 2 años después. Pamplona nos ha adoptado. Enseño a mis alumnos sobre el amor en la literatura española. Desde Góngora hasta la poesía LGTB contemporánea. Manuel talla esculturas de parejas entrelazadas, expuestas en la feria de arte local. Y cuando el viento del norte trae ecos de Sanfermines. Recordamos, el odio fue una tormenta. Pero el amor. Nuestra muralla inquebrantable. En esta ciudad de toros y rosas. Hemos encontrado no solo refugio, sino hogar. Y si algún día otro Vargas asoma, sabremos que la comunidad, con su fuego humano, nos guardará. La reconciliación en la catedral no fue el final de nuestras tormentas, sino el preludio a una danza más intrincada de emociones. Manuel y yo salimos de allí enlazados. El eco de nuestros pasos resonando en la nave gótica como un juramento. Pero el malentendido que nos había separado aún latía. Un pulso sordo bajo la piel. Esa noche. En casa. Con el aroma de las velas de cera de abeja que Manuel había encendido, un ritual navarro para ahuyentar males. Nos sentamos en el suelo de la sala. Rodeados de fragmentos de su última talla, una figura de 2 hombres de espaldas. Uno apoyando la cabeza en el hombro del otro. José. Cuando leí tu confesión sobre Sevilla, sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Murmuró él. Sus ojos cafés. Profundos como los bosques de Irati. Fijos en los míos. No era solo el pasado, era el miedo a que, en el fondo, tú también dudaras. Que este amor nuestro fuera frágil como un enebro en tormenta. Tomé su mano. Áspera por el trabajo. Y tracé las líneas de sus palmas. Como si pudiera leer allí nuestro futuro. Dudé de mí. No de ti. En Sevilla. Tenía 19 años. Y mi padre, con su Biblia en mano, me obligó a elegir, familia o pecado. Elegí el silencio. Y perdí a Rafael. Mi primer amor. En un accidente de coche que aún me persigue en sueños. Pero contigo, Manuel, elijo la verdad. Cada día. Hablamos hasta el amanecer. Desentrañando capas de alma como cebollas peladas en una cocina vasca. Él confesó su propio secreto, en su juventud en Zaragoza. Había sido novio de una chica por presión familiar. Un matrimonio fingido que duró 1 año antes de colapsar en gritos y portazos. Pensé que era normal. Que el deseo por los hombres era una fase. Hasta que te vi en esa cafetería de Madrid. Con tu libro de Quevedo abierto y esa sonrisa que iluminaba la lluvia. Lágrimas saladas mezcladas con risas amargas, el romance. En su crudeza. Nos humanizaba. Pero el exterior acechaba. Al día siguiente. Una carta del casero, quejas de vecinos. Mejoren la situación o rescindo el contrato. Vargas había envenenado el pozo. Decidimos contraatacar con sutileza. Al estilo español, no con puños, sino con raíces comunitarias. Manuel se acercó al grupo de carpinteros locales. En el taller colectivo de la calle Mayor. Donde hombres de todas las edades tallaban desde crucifijos hasta muebles modernistas. Allí.
Entre virutas de haya y anécdotas de la guerra civil. Compartió nuestra historia en susurros. No pedimos lástima. ¿Solo justicia? Yo. En el instituto. Integré lecciones sobre diversidad en mis clases de lengua, leímos El público de Lorca. Discutiendo cómo el silencio mata más que las balas. Un alumno. Pablo. Hijo de la panadera. Me miró con ojos abiertos. Profesor. Mi madre dice que ese viejo Vargas es un dinosaurio. Dice que les ayudará. Poco a poco. Grietas aparecieron en la armadura de Vargas. Su nieto, Miguel, empezó a visitarnos en secreto. Un chaval flaco, con el pelo revuelto y una camiseta de los Osasuna. Llegaba con excusas, traigo esto del abuelo. Un tarro de pimientos. Pero se quedaba. Hablando de fútbol. De sus sueños de ser entrenador. Y de su confusión, abuelo dice que sois malos. Pero vosotros sois. Normales. Buenos. Manuel. Con su paciencia de santo laico. Le enseñó a tallar una pelota de madera. Yo le presté libros de Vázquez Montalbán. Con detectives gays que resolvían enigmas sin drama. Miguel era el puente frágil, un secreto que guardábamos. Sabiendo que si Vargas lo descubría, el infierno se desataría. El conflicto se agudizó en una noche de tormenta. Cuando el viento del norte azotaba las tejas como un lamento. Despertamos con golpes en la puerta, Vargas. ¿Ebrio? Blandiendo un bastón. Salid. Bestias. Sé lo que hacéis con mi sangre. Empujó la puerta. Y Manuel. En un arrebato. Lo enfrentó, tu nieto nos quiere. Viejo. Él nos elige. Silencio. Luego. Un rugido animal, Vargas cayó de rodillas. Sollozando no de rabia, sino de un dolor ancestral. Mi hijo. Mi hijo era como vosotros. Lo mandé a curas. Y se suicidó en el Ebro. Por vuestra culpa. La revelación nos golpeó como un rayo. Su homofobia no era mera ignorancia, era una tumba abierta. Un hijo perdido en los años 70. Cuando la España posfranquista aún lamía heridas. Retrocedimos. Atónitos. ¿Piedad por el monstruo? Manuel. Siempre el corazón blando. Extendió una mano, lo sentimos. Pero el odio no lo trae de vuelta. Vargas se fue tambaleando. Pero al alba. Miguel llegó pálido, abuelo está mal. Dijo cosas. Sobre papá. Corrimos a su casa. Un nido de reliquias, fotos amarillentas de un joven sonriente. Idéntico a Miguel. Abrazando a un Vargas más joven. Endurecido por la pérdida. Encontramos al viejo desmayado. Una botella volcada. Llamamos a una ambulancia. Y en el hospital. Mientras esperábamos. Vargas despertó y nos miró, marchaos. No merezco vuestra misericordia. Pero Miguel. Llorando. Nos suplicó, quedaos. Ayudadme a entender. En ese cuarto estéril. Con el olor a desinfectante y el tic-tac de relojes. Nació una tregua precaria. Ayudamos a Miguel a reconstruir la historia de su padre, cartas ocultas.
Un diario que Vargas había quemado a medias. El secreto salió a la luz. No como bomba, sino como bálsamo amargo. Sin embargo, la paz fue ilusoria. Vargas, recuperado, redobló su campaña. Pero ahora con un matiz desesperado, visitaba a otros vecinos, contando su tragedia para justificar su cruzada. Son como mi hijo, destructores. Algunos lo compadecieron. Uniéndose a su coro, otros, como la panadera, lo confrontaron: tu dolor no excusa el nuestro. El barrio se dividió. Como España en sus guerras civiles pasadas, bandos de empatía y rencor. Manuel y yo nos vimos en un dilema cruel: revelar el secreto de Vargas para desarmarlo, traicionando su vulnerabilidad, o callar y sufrir. Discutimos noches enteras. El romance en suspenso, si hablamos. Lo destruimos, decía yo. Si callamos, nos destruye él, replicaba Manuel. Una decisión imposible, que nos llevó a los límites de nuestra cordura. Elegimos el silencio. Pero el destino intervino. Durante una romería en el Valle de Salazar, donde bailamos jotas con vecinos reconciliados, Miguel desapareció. Lo encontramos horas después, en un claro del bosque, con Vargas encima, gritando: no serás como él. El abuelo, en un arrebato, había intentado corregirlo con golpes. Corrimos. Separamos. Y en la refriega, Vargas cayó, golpeándose la cabeza contra una roca. No sangre abundante. Solo un hematoma púrpura. Pero el símbolo fue devastador. Miguel, temblando, nos miró: llevaos a abuelo. Yo no puedo más. En ese bosque navarro, con pinos centenarios como testigos, cargamos a Vargas de vuelta a Pamplona. Un hombre roto en brazos de quienes odiaba. El incidente precipitó el clímax. Miguel, valiente, contó todo al cura, quien convocó una asamblea vecinal en la plaza de San Francisco, bajo las arcadas renacentistas, con el aroma de churros y café. La comunidad se reunió. No era una manifestación airada, sino un círculo de voces. La panadera habló de pérdidas familiares, el carpintero de amores silenciados, yo, con voz ronca, leí un poema de Salinas sobre el amor como río indomable. Vargas, presente por insistencia de Miguel, se quebró: perdí a mi hijo al odio. No lo repetiré. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes. El barrio, tejido de hilos humanos, se rehizo. Manuel y yo, exhaustos, encontramos en esa noche de redención un amor renovado. Caminamos de regreso a casa, manos entrelazadas, el Arga murmurando bendiciones. Pero las cicatrices perduraban: terapias semanales en el centro LGTB de la capital, donde compartimos con otras parejas navarras. El romance, ahora, era un tapiz de perdón, besos que sabían a victoria amarga. Noches donde explorábamos cuerpos como mapas de supervivencia. La asamblea en la plaza no borró las sombras, las iluminó, revelando grietas que el tiempo tardaría en sellar.
Manuel y yo regresamos a casa con el peso de la confesión colectiva sobre los hombros. Como penitentes en la procesión del silencio. Esa noche. No hicimos el amor con la urgencia de antes, nos amamos con ternura quirúrgica. Curando heridas invisibles. Sus dedos trazaron mi espina dorsal. Y yo besé la cicatriz en su hombro donde Vargas había golpeado. Somos supervivientes. Amor. Susurró. Como los toros que corren pero no se rinden. Reí suavemente. Recordando los Sanfermines que habíamos evitado por miedo. Pero que ahora anhelábamos compartir. Al día siguiente. El barrio bullía de cambios sutiles. La panadera nos dejó un bizcocho de manzana en la puerta. Con una nota, por los valientes. El carnicero. Avergonzado. Nos regaló chuletas de cordero, perdón por mi idiotez. Incluso Vargas. Desde su ventana. Evitó las miradas hostiles, Miguel nos visitaba abiertamente. Trayendo dibujos de su padre joven. Sonriente en una playa de Biarritz. Ayudábamos al chico a navegar su identidad emergente no gay. Quizás. Pero fluido en un mundo rígido. Recomendándole lecturas de Almodóvar y grupos juveniles en la Universidad de Navarra. Era nuestra redención compartida, transformar el odio en puente. Pero los demonios internos no se exorcizaban tan fácilmente. Yo. José. Caí en un pozo de ansiedad. En el instituto. Durante una clase sobre Bodas de Sangre de García Lorca. Mi voz se quebró al describir la pasión prohibida, el amor. En España. Siempre ha sido un duelo con la sociedad. Los alumnos. Sensibles. Aplaudieron. Pero después. En el baño de profesores. Vomité bilis y recuerdos. Esa noche. Se lo conté a Manuel, siento que soy el frágil. Tú cargas con el taller. Con Miguel, yo solo enseño palabras. Él me acunó, tus palabras nos salvaron. José. En la asamblea. Tu poema fue la espada. Sin embargo, el malentendido persistía, él veía mi vulnerabilidad como debilidad, yo. Su fuerza como máscara. Discusiones pequeñas escalaban, ¿por qué no vendes esa talla del hijo de Vargas? Es demasiado cruda. Porque el arte duele. José. Como nosotros. El punto de quiebre llegó en Pascua. Pamplona se vestía de nazarenos y pasos procesionales. El incienso mezclándose con el olor a torrijas fritas. Habíamos planeado una cena con Miguel y amigos del barrio, la primera celebración abierta. Pero Vargas irrumpió en nuestra casa sin llamar. Delgado. Encorvado. Con ojos hundidos como pozos. Traía una caja, fotos. Cartas. El diario chamuscado de su hijo. Leedlo. Entended por qué os odio. ¿Y por qué debo parar? Nos sentamos en la cocina. Bajo la luz amarilla de la bombilla. Mientras él narraba, su hijo. Javier. Descubierto besando a un amigo en 1975. Justo cuando la transición prometía libertades. Lo envié a un internado religioso en Burgos. Pensé que lo curarían. Volvió cambiado. Vacío. Se ahogó una noche de tormenta. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Manuel. Conmovido. Le ofreció un vaso de chacoli, el dolor no justifica herir a otros.
Pero lo entendemos. Quédese a cenar. La cena fue un milagro incómodo, risas forzadas. Miguel contando chistes de Osasuna. Vargas callado pero presente. Pero al final, cuando todos se fueron, Manuel explotó. ¿Cómo pudiste invitarlo? Después de todo. Era humano. Manuel. Como nosotros. El argumento fue titánico, él acusándome de traicionar nuestra rabia, yo de su empatía selectiva. Tú perdonas porque no sufres lo suficiente. Gritó. Corrió al taller, cerrando la puerta con llave. Yo. Solo en la cama fría. Reviví Sevilla, Rafael muriendo solo porque yo no luché. Al amanecer, encontré a Manuel dormido entre virutas, abrazando la talla del padre perdido. Lo desperté con un beso salado, no más secretos. Terapia juntos. Asintió. Exhausto, juntos. Siempre. Las sesiones en el centro LGTB fueron reveladoras. La terapeuta. Una mujer de Bilbao con acento vasco afilado. Nos hizo desenterrar raíces, el rechazo paterno de Manuel en Zaragoza, donde su padre lo desheredó al saber de su orientación, mi culpa sevillana, amplificada por una madre devota que aún enviaba rosarios. El trauma es contagioso, dijo ella. Pero el amor. ¿Vacuna? Aprendimos técnicas, respiraciones profundas ante el pánico. Cartas no enviadas a fantasmas pasados. El romance floreció en lo mundano, cocinábamos paella los domingos. Con Manuel picando ajo y yo revolviendo arroz. Robándonos besos picantes, paseos por el monte Ezcaba, donde follábamos bajo estrellas indiferentes. Reclamando libertad corporal. Sin embargo, el exterior conspiraba. Rumores, Vargas planeaba demandarnos por influenciar a Miguel, alegando acoso moral. El casero, presionado, nos dio un ultimátum, un mes para resolverlo. Pánico renovado. Manuel propuso mudarnos a Bilbao, donde su hermana nos acogería. Empecemos de cero. Yo me negué, ¿huir de nuevo? No. Esta es nuestra lucha. El dilema nos dividió otra vez, permanecer y arriesgar la estabilidad. ¿O partir por amor propio? Noches de insomnio, donde Manuel tallaba compulsivamente, creando una serie de esculturas, parejas fragmentadas, unidas por hilos invisibles. Vendí una en la galería local, titulada Sombras de Pamplona. Y el dinero nos dio respiro. Pero no paz. El alto trago llegó inesperado. En pleno verano. Durante los Sanfermines y por primera vez participando. El caos de toros y vino nos envolvió. Corríamos por las calles empedradas. Blancos y rojos. Riendo como locos. Pero en la curva de la calle Estafeta, Vargas apareció. Ebrio. Bloqueando nuestro camino. Vosotros habéis robado a mi nieto. Empujó a Manuel contra la pared. Y en la multitud ebria. Nadie intervino al principio. Yo grité, separándolos. Pero un toro suelto metafórico. El enojo nos embistió emocionalmente. Miguel surgió de la nada. Plantándose, abuelo. ¿Basta? José y Manuel me salvaron de ti. La verdad explotó,
Vargas cayó de rodillas en el barro festivo, sollozando. La multitud, oliendo drama, se arremolinó, no con violencia, sino con murmullos solidarios. Alguien trajo agua, otro. Un pañuelo. El cura, presente en las fiestas, bendijo el momento, perdones la verdadera corrida. Esa noche, en la enfermería improvisada, Vargas confesó todo, su plan de demandar era un blab desesperado por atención. Quería que os fuerais para no ver en vosotros a Javier. Le perdonamos. No por olvido, sino por compasión humana. Miguel decidió vivir con una tía en Logroño, pero prometió visitas. El barrio, enterado por chismes sanfermineros, nos inundó de apoyo, cenas comunitarias. Una petición al casero firmada por todos. Renovamos el contrato esa misma semana. El romance, purgado, se volvió profundo. Manuel propuso matrimonio en el puente de San Jorge. Sobre el Arga murmurante. Casa conmigo, José. No por papeles, sino por alma. Lloré, aceptando. Planeamos una ceremonia en la Sierra de Alaiz, con amigos y familia elegida. Mi madre, sorprendentemente, envió bendiciones desde Sevilla. Pero la humanidad no es lineal. Cicatrices dolían en quietud, yo. Con ataques de pánico en clases, Manuel. Con sueños donde Vargas era su padre. Seguíamos terapia. Tejiendo resiliencia. La propuesta en el puente fue nuestro renacer. Un sacramento laico bajo el cielo navarro salpicado de nubes como velos de novia. Manuel arrodillado, con un anillo de madera de roble que él mismo había tallado, grabado con nuestras iniciales entrelazadas. Me miró con ojos que contenían océanos. José. En esta ciudad de murallas. Tú eres mi fortaleza. Cásate conmigo. Y construyamos un futuro sin sombras. El Arga testigo fluía indiferente, llevando hojas otoñales hacia el Ebro. Y yo, con la voz ahogada en emoción, susurré, sí. Mi carpintero de sueños. Nos besamos allí. Al atardecer. Con el eco distante de campanas de la catedral marcando horas de gracia. Los preparativos fueron un bálsamo. Invitamos a la comunidad, la panadera hornearía el bizcocho, el carnicero, el asado, el cura oficiaría una bendición no dogmática. Miguel, desde Logroño, diseñó invitaciones con siluetas de parejas danzando jotas. Incluso Vargas recibió una, si quiere. Venga. No por obligación, sino por cierre. No respondió. Pero supimos por el chico que lloró al leerla, guardando la carta junto al diario de Javier. Mi familia, dividida, envió regalos. Mi madre, un rosario queer con cuentas arcoíris. Mi hermano, ausente por años, una llamada tímida, orgulloso de ti. Peque. Manuel's hermana voló desde Bilbao, trayendo sidra y anécdotas de infancia compartida. Pero el camino al altar no fue recto. 2 semanas antes. Un escándalo sacudió el barrio, un artículo en el Diario de Navarra. Anónimo pero inspirado en Vargas. Titulado, El casco viejo bajo amenaza LGTB. Mentiras burdas, una pareja, extraña,
corrompe la tradición pamplonesa. El odio resucitado nos golpeó. Recibí amenazas en el instituto, correos con versos bíblicos torcidos. Manuel encontró su taller vandalizado. Herramientas rotas como huesos. El pánico regresó. ¿Cancelar? Propuse en una noche de tormenta. No. Celebramos más fuerte. Replicó él, besándome con fuego que quemaba dudas. La ceremonia. En una era de la Sierra de Leire. Fue poesía viva. Bajo robles centenarios. Con el viento susurrando salmos paganos. Nos juramos eterno, en la salud y en el odio vecinal. En las fiestas y en las procesiones de lágrimas. Amigos cantaron la zarzuela adaptada. Con letras de amor inclusivo, Miguel leyó un poema propio sobre puentes reconstruidos. Vargas no vino. Pero envió una nota por Miguel: felicidades. Javier os habría querido. Lágrimas calientes, perdón auténtico. La luna de miel fue local, una semana en el Valle del Roncal. Cabras y queso como compañeros. Donde follamos en prados verdes. Riendo de tonterías. Somos libres. José. Decía Manuel. Trazando constelaciones en mi piel. Pero al volver. La realidad, el artículo generó protestas menores. Un grupo conservador piqueteando el instituto. Enfrenté al director: o me apoyan. ¿O dimito? Apoyaron. Con un taller de diversidad. Manuel expuso sus tallas en la Feria de Arte Joven. Vendiendo la serie Sombras a un galerista de Madrid. Éxito agridulce. Meses después. El clímax final: Vargas enfermó gravemente. Cáncer de pulmón. Humo de su ira interna. Miguel nos llamó: quiere veros. Fuimos al hospital de Navarra. Cuartos blancos como confesionarios. Él. Tubos y piel cenicienta. Nos miró: gracias por no odiarme. Ayudad a Miguel cuando yo no esté. Le tomamos la mano. Un gesto que sanaba generaciones. Murió una semana después. En paz, su funeral. Mixto, curas y laicos. Con Miguel pronunciando un elogio honesto: mi abuelo luchó con demonios. Pero al final. Eligió luz. El duelo nos unió más. Ayudamos a Miguel a mudarse a Pamplona. Becado en la universidad, lo guiamos en su coming out fluido. Introduciéndolo a la escena queer local. El barrio. Fortalecido. Organizó el primer Orgullo Pamplona Pequeño, una marcha por el casco viejo. Con banderas y bailes. Donde Manuel y yo encabezamos. Manos unidas. Hoy. 3 años tras la tormenta. Vivimos plenos. Enseño literatura con pasión renovada. Inspirando alumnos a escribir sus verdades, Manuel dirige el taller colectivo. Tallando esperanza en madera. Nuestro amor. Maduro. Es rutina romántica, cenas con vino de la Dona Barra. Viajes a San Sebastián por pinchos y mar. ¿Cicatrices? Sí. Pero bordadas en oro, recordatorios de resiliencia. Pamplona. Con sus toros y rosas. Nos enseñó que el odio es sombra efímera, el amor. Sol eterno. En esta España de murallas caídas. Hemos forjado un hogar no solo físico, sino espiritual. ¿Y si otro vecino asoma con veneno? Sabremos, la comunidad.
Con su fuego humano. Nos guarda. Somos José y Manuel. Supervivientes. Amantes. Testigos de que el corazón, en su caos, siempre vence.